Via, Ferronia, parte alta Ecco, vedi? Dolly, metto troppa pressione, via Sì Ollalo Ollalo No, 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 no. lo faccio qua dai se ci diamo quanto rompi il cazzo dai me fai spappolà ma è tutto un bip questo cazzo di video sarà tutto lupi addirittura i lupi ecco go pro resta video ahia si golla al nero non lo ricordavo mica ecco a a a a a a a a a Piazza di salvataggio Bello sto pezzo Piazza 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 Piazza